Bonjour, bienvenue dans mon coffre à contes par Élise. Ouvre ton cœur, écoute, et laisse la magie des histoires commencer. Aujourd'hui, nous allons découvrir ensemble comment un jeune dinosaure, au long cou, a tenté de toucher les étoiles, pourquoi il a dû aider les autres d'abord, et comment il a finalement découvert que la magie n'était pas dans la hauteur, mais dans la gentillesse, dans la douceur qu'on offre et dans chaque petit geste qui fait briller les cœurs plus forts. La prairie sentait la douceur du soir. Colino marchait tout doucement. Son cou cherchait déjà une étoile amie, comme une antenne de rêve pointée vers le ciel, prête à capter un signe doux, un clin d'œil venu de l'infini pour lui répondre. Des lucioles dorées tourbillonnaient autour de lui. On aurait dit de petites lunes. Elles écrivaient dans l'air plus haut, plus loin, plus doux. Colino sourit, émerveillé de lire ces mots lumineux, comme si le ciel lui offrait un encouragement secret. Il leva son cou, timide mais décidé. « Un jour, je toucherai les étoiles », chuchota-t-il. Sa voix ressemblait à un secret qui brille au fond du cœur, un petit trésor tendre et lumineux, comme si ces mots devenaient des perles d'étoiles, prêtes à s'envoler au ciel. Les lucioles se posèrent comme des bisous lumineux. Colino inspira, puis dit doucement « Cou long, cœur grand, pas après pas ». La nuit parut l'écouter, comme si chaque étoile notait sa phrase dans un carnet secret, prêt à éclairer son chemin, au moment juste. Le sentier invisible, les herbes, s'écartaient au passage de Colino, comme si la nuit ouvrait une petite porte. Chaque pas promettait un nouveau morceau d'émerveillement, comme si chaque brin d'herbe révélait un secret ancien, caché juste pour lui, prêt à se dévoiler. Le vent, un vent léger fit danser des pétales. Ils tournoyèrent près du museau de Colino, murmurant comme des amis. « Tu es au bon endroit. Continue de croire. » Leur danse lumineuse semblait écrire. « Avance sans crainte. Ton chemin est déjà ouvert. » L'écho du ciel. Il inclina son long cou vers les étoiles. Un frisson de joie traversa sa nuque comme une onde chaude. Le ciel clignait comme pour lui dire « Nous t'écoutons, petit courageux. Continue d'avancer, tu es exactement là où la magie t'attend. » Petit doute. « Et si je n'y arrivais pas ?» pensa Colino. Les lucioles se mirent à danser plus près, chassant les inquiétudes comme des poussières emportées par le souffle, et leur lumière frémissante semblait dire à Colino que son courage grandissait. Le petit passe. Il posa une patte, puis une autre. « Cou long, cœur grand, pas après pas. » La phrase tenait sa patte comme un fil doux. Le chemin devenait plus clair. Ombres amises. Les ombres des plantes dessinaient des amis sur le sol. Colino aimait les regarder danser, comme si la prairie lui faisait signe d'avancer encore, un peu plus loin, un peu plus haut, comme si chaque herbe invitait son cœur à grandir et son cou à rêver. La luciole guide. Une luciole plus brillante s'approcha. Elle tourna 3 fois autour de son museau, puis fila devant, telle une petite lampe vivante au bout de la nuit, guidant la route comme une étoile complice, scintillante et malicieuse dans le silence. Au loin, une lueur verte pulsa doucement, comme un cœur qui bat dans la nuit. Les pattes de Colino picotèrent d'excitation, et sans même le décider, il accéléra, émerveillé par tant de mystère. Les pattes de Colino picotèrent d'excitation. Il accéléra sans s'en rendre compte, émerveillé. Un secret qui approche. La lueur devint une forme petite et ronde. L'air vibra, juste avant un grand secret. Colino pencha son cou, le souffle suspendu dans le silence. La fée Mousse apparut. « Bonjour, Colino », dit-elle. Sa voix sonnait comme une clochette douce. La règle du ciel. L'escalier de lune apparaît à ceux qui aident. Écoute et n'abandonne pas, dit Fémousse. Répète la formule et le chemin se dessinera. Sentier qui brille. La fée souffla des étincelles. Un ruban d'herbe brillante ondula devant eux, comme une rivière de lumière qui invitait à avancer.
Colino sentit son courage grandir, comme si chaque brin d'herbe glissait une étincelle dans son cœur, le pont de feuilles. Ils atteignirent un pont de grandes feuilles. Ils tanguaient doucement au-dessus d'une rivière rieuse, dont l'eau gloussait comme une blague secrète. Colino avança très lentement, ses pattes aussi légères et silencieuses que des plumes. Sur le pont, un bébé stégosaure tremblait. « J'ai peur !» Colino s'abaissa. « Grimpe sur mon dos, on traverse ensemble. » Le petit se blottit, rassuré, et sentit que la douceur de Colino valait un pont solide, plus sûr que toutes les feuilles du monde. Coulons, cœur grand, pas après pas. Colino posa ses pattes aux endroits les plus stables. Le bébé riait déjà. De l'autre côté, la fée applaudit. Plus loin, un ruisseau chantait. À l'envers, une vieille tricératops soupirait. « Je n'entends plus ma berceuse. » Colino approcha très délicatement. Il orienta de larges feuilles, comme des oreilles qui écoutent. L'eau retrouva sa mélodie. La tricératops sourit. « Merci, petit au grand cou. » Phémous fit apparaître une clochette d'argent qui se noua autour du cou de Colino. Elle tinta doucement, comme si le ciel disait bravo. Le chemin se refermait. Des rochers d'eau d'eau dormaient en travers. Ils ronflaient zi, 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 yi. Boum. Colino inspira et fit encore plus léger que le vent. Il étira son cou par-dessus, posa ses pattes comme des plumes. Un rocher entr'ouvrit un œil. « Dormez bien, je veille », chuchota Colino. Le passage s'éclaira. Les rochers sourirent dans leur sommeil. Personne ne s'était cogné. Phémous leva le pouce. Parfois, la douceur est plus forte que la force. L'arbre à clochettes. Au centre d'une clairière, un arbre couvert de clochettes brillait. 3 notes justes, et la voix du ciel s'ouvre, souffla Phémous, malicieuse. Colino balança docemente son cou. Djing, djing, djing. Les branches répondirent plus haut. Un rayon argenté tomba et traça la première marche lumineuse. Début de l'escalier, cou long, cœur grand, pas après pas. Devant eux, de fines marches claires apparurent, comme cousues dans le ciel. Colino respira, prêt à monter. Avant de grimper, ils croisèrent un marché nocturne. On y vendait des rires en bocaux, des plumes de nuages, des chaussons pour rêves légers. Pico et Anka, un ptéranodon nommé Pico, battit des ailes. « Je t'ouvre la voie du vent !» Une ankylosaure rieuse, Anka, clinqua sa queue. « Je protégerai tes pas !» La troupe se forma. Phémous brillait devant, Pico volait au-dessus, Anka trottait derrière. Colino sentait son cœur grandir avec ses amis. Les marches devinrent moelleuses comme un nuage. Échelle. Pico virevoltait au-dessus, Anka rythmait la cadence. Le vent chantait avec eux. Parfois, le souffle du vent poussait un peu fort. Colino restait stable. À chaque pas après pas, une nouvelle marche apparaissait, claire et sûre. Colino regarda la prairie au loin, un tapis sombre brodé de lucioles. Il n'avait plus peur. Son cou savait déjà le rythme du ciel. Tempête de paillettes, le ciel s'illumina trop fort. Une tempête de paillettes tourbillonna. « Derrière mon cou !» dit Colino. Il fit paravent de douceur. La poussière retomba. Devant eux, une montagne comme un miroir. Colino y vit. Colino, plus grand, plus sûr. Le reflet parlait avec douceur, comme un ami ancien. « Tu crois toucher les étoiles pour devenir grand ?» dit le reflet. « Mais tu grandis quand tu rends le monde plus doux. » Colino hocha le cou, ému. Sur une corniche de coton, un œuf arc-en-ciel tremblait. Pico repéra le nid plus bas. Colino fit un berceau de ses écailles et rendit l'œuf à sa maman. Les dernières marches étaient fines comme des fils d'argent. Phémous chanta 3 notes. Anka fit clonc-clonc. Pico dessina une boucle dans l'air. Porte de lune, cou long, cœur grand, pas après pas. La lune ouvrit une porte ronde comme un sourire.
Un souffle de nuit tiède les invita à entrer doucement. Baiser des étoiles, un jardin de nuit s'ouvrit. Des fleurs d'étoiles clignaient. Une petite étoile se posa sur le nez de Colino. « Tu nous touches par ta gentillesse. » Retour doux. Au matin, la prairie retrouvait ses couleurs. Les lucioles écrivaient bravo dans l'air. Colino sentit une chaleur tranquille se déposer sur son cœur. La leçon, il comprit. On est grand quand on rend le chemin des autres plus facile. Il répéta, heureux. Coulons, cœur grand, pas après pas. La prairie sourit. Ce conte prend fin. L'aventure est terminée et nous avons découvert la leçon de cette histoire. Merci pour ce merveilleux moment et merci de m'avoir écouté avec autant d'attention. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de revenir très vite pour une nouvelle histoire enchantée avec Élise. Bonne nuit les petits.